Wèl djasabra mi tabata den kamber drumí parti mainta ongeveer ocho or entre ocho or i nuebe or mi ruman a yega drenta kas el a keda mas o menos dies minüt i el a sali bai pero dor ku nos tin un problema ku e yabi di porta su yabi no ta sera porta bèk dus el a sali bai laga e porta habrí. Ami a keda den mi kamber será pasobra ya mi tin problema kuné. M'a pega soño. Ora ku m'a lanta mèrdia, mas o ménos un or nei, m'a tende un zonido, Shhh! Friòn ta saliendo for di frishider. M'a kore bin, m'a ranka e plòk di frishider. M'a bai wak e porta di biaha, a resultá porta ta habrí. M'a bin bèk wak den frishider, m'a haña yen buraku den e frishider. Anto mi ruman a yega bèk banda di sinkor nei, drenta kas, el a bai direktamente riba frishider, habié i kumsa bringa ku mi bisa ku tama kibra frishider den kas. Mientrastanto ku E sa masha bon ku e porta su yabi no ta sera porta bèk. Esei tabata tele plus el a bin e ora tardi ku su yu i e gai di su yu nan a kore sera e pone un kandal di nan ariba e meter di awa ke men dus el a sera awa pa mi i nan a kumsa bringa ku mi den kas. Mi kier hustisia pasobra esaki no ta di prome biaha e kos aki ta sosode. Pasobra e problema ta ku nan kier saka mi for di e kas. Nan a bin asta ku tanta i nan tanta bin hinka boka den bisa ku e ta bai bende kas siendo ku nunka tanta no a kumpra kas. Kas ta mi tata, mi defuntu tata kumpra e kas. Ora el a fayesé, el a lag'é pa mi ku mi ruman. Pero mi ruman ta bringa mi pa mas di dos aña, kasi tres aña n'e konstant pa saka mi for di e kas. I ami personalmente mi no sa pakiko. Hustisia ke men ku, hey, dor ku mi ruman ta traha den e mundu ku hustisia, den gobièrnu, e ora Tur e problema ku e ta hasi, e ta bòltié hasi ku ta ami ta e problema, ami ta e kousante. Den pasado resientemente mi a wòrdu tres dia, tres dia inosente será, supuestamente ku mi a menas'é, kaminda ku ta e ta e problema, t'e ta esun ku ta bringa ku mi, pero e ta usa su koleganan di trabou bira kontra di mi. Dus, mi ta sinti mi ku mi ta man mará i lomba kontra muraya.